Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin diaturaken bahwa cahaya dari Allah, nur utawa istilah ilmu, nur niku ilmu utawa hidayah, itu adalah tentarane Gusti Allah, tentarane hati. Tentarane hati sebagaimana kegelapan, kebodohan itu tentarane nafsu. Berarti kapan-kapan yang niku punya ilmu menuju dan akhirat, ilmu akhirat maksudnya, maka hatinya akan dituntun. Sing nuntun awak ini ki hati. Kalau hati bisa membedakan mana yang jelek, mana yang baik, hati-hati nurani, sehingga kita diarahkan dalam hal-hal yang kebaikan. Tapi kalau memang kula lan panjenengan bodoh, kula lan panjenengan orang ngerti ilmu, orang ngerti mana yang menguntungkan, mana yang tidak, maka sing nuntun kula lan panjenengan iku nafsu. Mergo kebodohan itu tentarane nafsu. Jadi an-nur jundul qalbi wa zulmatu kama anna zulmata jundun nafsi. Cahaya, ilmu, hidayah niku tentarane hati, sebagaimana kegelapan, kebodohan, ketololan itu tentarane nafsu, yakni yang dijadikan sarana untuk mendapatkan yang dimaksud niku syahwat. Nafsu niku menggunakan kesempatan kebodohan seseorang. Jadi wong lek bodoh niku gampang karo nafsu diajak untuk mendapatkan sesuatu yang sesuai karo nafsu. Jadi tidak memandang yang manfaat yang mana itu tidak, sing mandang sing cocok karo nafsu, sing nuruti seneng, sing mengikuti tren, yang mengikuti apa kata orang. Iku sing biasa sing di anune sing nafsu itu ngriku. Apa sing disenengi nafsu maka didukung dengan kebodohan. Wong kadang-kadang dalam kebodohan nafsu niku senengene ya ibadah. Ibadah sing kira-kira cocok karo nafsu, ibadah yang tujuane biar wong-wong nyarani aku ngene ngene. Lane haji bolak-balik, umroh bolak-balik. Wah, kajan hebat, ngetok sugiye ngono iki. Tapi lek kon sedekah siri enggak diekspos, enggak ada yang tahu, enggak mau. Mergo apa? Nanti enggak ada yang muja, enggak ada yang memberi apresiasi, enggak ada yang apa itu namanya, gak nyeneng noblas nang nafsu ngoten lho. Rono ora konangan. Ale ati kan urusane kali pangeran, nafsu urusane karo makhluk. Niki. Dadi sing mbolo niku sing dijadikan kesempatan, yang dijadikan sarana untuk mendapatkannya itu. Niku lek ati menggunakan sarana ilmu, sarana hidayah. Kalau nafsu menggunakan sarana kebodohan. Makanya hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Sudah jelas enggak akan sama antara orang yang bodoh dengan orang yang ngalim. Nah ini itu ibadah sabirang-birang tapi tanpa didasari ilmu, akhirnya waman bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latu balu. Mergo gak didasari ilmu. Yes. Dan kita melaksanakan ibadah, masuk Islam, bisa sholat, bisa puasa, bisa berbuat baik kepada orang lain, membantu kepada orang lain, semuanya niku berdasarkan cahaya, berdasarkan ilmu, berdasarkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing didhawuhaken kalian Allah,
Afaman syaraka sadrahu lil islami fahuwa ala nurim mir rabbi. Afaman syaraka sadrahu lil islam, ketika wong niku sadar, syaraka sadrahu niku atine pelong, atine kebuka, bahasane sadar, apa mau enggak sadar, murah. Sadar lakoni perintah, sadar bengi gelem tahajud, sadar bar salat sunat, bar salat fardu ya panggang lakoni salat sunat kejaba asar karo subuh. Sadar kalau punya kelebihan di dalam harta ya ditabungke untuk akhirat dan lain sebagainya. Ini semata-mata fawa ala nurim mir rabbih, berdasarkan cahaya, berdasarkan petunjuk, berdasarkan hidayah, berdasarkan ilmu dari Allah. Kalau tidak dikasih ilmu oleh Allah, tidak dikasih hidayah oleh Allah, tidak akan pernah bisa sadar. Sak pirang-pirang wong sing cedhek masjid mendengarkan suaranya azan bahkan lebih terang, namun tetap nggak bisa berangkat nang masjid. Sak pirang-pirang orang yang punya sangu, punya modal yang banyak, tapi cedile setengah mati. Tapi pirang-pirang orang yang hidupnya sederhana, menek sing wong melarat, tapi setiap tahun yo panggah iso kurban, setiap tahun yo panggah iso nyumbang nggih fuqara masakin, luar biasa. Niki karena syaraka sadrahu lil Islam. Niki bawa ala nurin min rabbi, cahaya dari Allah. Saged paham kowe? Jadi tentara hati untuk memerintahkan kebenaran, untuk melaksanakan taat niki dengan ilmu. Krono lek ora duwe ilmu tidak akan pernah bisa taat. Enggak tahu kalau itu diperintah kok. Orang ngerti lah niku perintah kok. Karena taat itu intinya bukan sholatnya, bukan puasanya, bukan hajinya, bukan umrohnya, tapi anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha. Mulane didhawuhna kali Gusti Allah, layanalullaha lukumuha waladimauha, layakhlanallahu lukumaha waladimauha walakiyanaluhut taqwa minkum. Layanalullaha lukumuha waladimauha walakiyanaluhut taqwa minkum. Yang didapatkan Allah dalam kurban iku ora krana gedhe sak pirang-pirang, ora krana daginge sing gedhe sing lemu ndak, tapi walakin yanaluhut taqwa minkum. Nggih niku harusane sing dinilai iku takwane. Lah at-taqwa haguna, takwa niki ora enek sing roh. Takwa niku termasuk min jumlati ilmil batin. Ilmu batin niku ilmu yang tidak bisa dibuka, tidak bisa dilihat, tidak bisa disibak atau kaling-kalingan atas apa itu panca indera. Panca indera ya nggak bisa diketahui oleh daya serap 5. Makanya wong iki ikhlas atau tidak, wong iki jane terus tujuane takwa apa ndak, wong iki tujuane riya atau tidak, ini tidak ada yang tahu. Enggak bisa dilihat dengan mata, enggak bisa dirasakan dengan pengerasa, enggak bisa dirasakan dengan pengicip, enggak bisa didengarkan dengan telinga, enggak bisa dicium dengan hidung, enggak bisa diraba. Niku jenenge ilmu batin. Mulane ilmu muamalah niku ana loro, ana ilmu lahir, ana ilmu batin. Nah, ilmu lahir niku adalah ilmu-ilmu yang kita mengetahui dan diamalkan, niku ilmu muamalah. Diamalkan itu ilmu muamalah. Nah, ilmu muamalah niku ana loro, ana ilmu lahir. Ilmu lahir niku berarti yang bicarakan soal fikih, seperti dalam sholat apa itu namanya, kita lek sujud ya kongkon
anggota 7 diletakkan dengan seketika dengan bersamaan. Nah, itu ilmu lahir. Rukuk ya kudu merkungkung, tangannya harus umpama diletakkan pada lutut sampai, itu namanya ilmu lahir. Nah, sujud ya seperti takbir dengan berbunyi. Nah, itu kalau ilmu lahir niku ilmu-ilmu yang bisa dilihat, bisa didapat dengan panca indera. Nah, niku wiridan ya bisa didengarkan dengan telinga, bisa diucapkan dengan lesan, itu lalu ya. Niku ilmu lahir. Lah ilmu batin, suatu ilmu-ilmu yang tidak bisa dilihat, tidak bisa diketahui dengan daya serap 5. Niku mang seperti ikhlas. Nah, kalau kurbannya cara lahir, itu bisa dilihat. Tapi yang didapat dari Allah bukan itu. Yang dapat dari Allah niku takwa minkum, lagi yang naluat takwa minkum, takwa ini lah, takwa ini nggak bisa dilihat dengan daya serap 5. Mulane nggak tahu wetoke kurban terus ya gak ngerti gitu. Iku urusane napa umroh terus. Nah iku apa lek ganjaran apa kita nggak ngerti. Niku sing dinilai anwarul qulub wa asruruha wa ikhlasuha sing tembusen akhirat namung niku tok. Salat. Walaupun salat itu ketoke ngoten, lha sing dipilih karo Gusti Allah di salate niku. Tapi lek gak salat ya panggang mesti gak enek. Sing penting atine gak salat, tapi gak salat ya apane kan yo. Nah. Nanti salat ini yang dinilai takwanya. Sedekah ki ngoten. Makanya tidak semuanya orang yang memberi itu mendapat pahala. Jadi pemberi, ini memang tujuannya menyumbang atau memang membantu. Lah niki takwa minkum. Lah tujuannya niku untuk kepentingan 2024 yo. Gak dapat pahala yo aneh. Lho ngoten lho. Tapi cara lahir ketok, dia sedekah, bantu nangge fukara, bantu nang miskin, santunan yatim. Itu ilmu lahir. Ilmu lahir iku sik muga-muga ana jerone ngeten nggih. Nah niki sik mukhatir, aku halka rusak. Wis nglakoni ilmu lahir wis rusak. Ilal lisun, sing diterima niku sing ikhlase niku. Lah mukhlisin ya bi khotorin azim, ngoten lho. Saged paham. Wis. Mulane sing penting panjenengan ngadine ora iso salat mergo lara, ora usah ngersula, sing penting atine panjenengan tetep kepingin ibadah nang Gusti Allah, cuma diparingi isane kaya ngono nggih pun, ya sudah enggak masalah. Wong lagi ya naluat takwa minkum yang dinilai itu takwane. Mulane kata innallaha la yanzuru ila suwarikum, Gusti Allah ora ndelok lahirnya terus lek salat niku wetoke ngono iki niku khusyuk ya ora ngerti. Ngantuk apa ngantuk ya gak ngerti. Lek lahire wis khusyuk. Tapi sing dinilai Gusti Allah duduk lahire, ngoten lho. La yanduru ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum, hatimu kemana itu? Kadang kete wenang dibaki ngelamun. Lho ngeten lho Masyaallah. Nah, maca Quran, nah kalau di Mas ono speaker maca, kene speaker ora. Lah, dibuat terus dipenakno dilago-lagono, ya itu amal lahir. Nah, memang itu yang bagus seperti lahir, tapi yang dinilai karo Gusti Allah bukan itunya. Makanya kalau itunya berarti kan PDKS karo Gusti Allah berarti sing digawe swara penak-penak niku sing le ganjaran sing. Nah gitu. Enggak tadi dilihat dari itu. Mulane enek sufiah ana Badul Arifin. Niki Sufyan niku maca Quran. Sebengi niku khatam. Selawise sing khatam ngono bareno enjing niku keturun arep subuh niku turun. Terus ketemu malaikat mudhun teko langit. Loro terus teko
mengaturkan buku catatan amal. Macane Quran wau dari awal sampai akhir dapat pahala setiap huruf 2 kali lipat. Atau 10 kali lipat. Karena manja bil hasanati falahu asyru amsalihah. Tapi enek sing 10 ana satu ayat ndak ada tulisannya, nggak ada pahalanya. Padahal dia jelas maca. Akhirnya protes pada malaikat. Lah ini kenapa kok tidak kamu tulis, tidak ada tulisannya? Maaf Kiai, memang tadi sudah akan saya tulis. Saya juga tahu kalau Kiai juga membaca. Tapi oleh Allah tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Karena ketika baca ayat tadi, Kiai baca ayat tadi, ada orang lewat di depan di barat rumah Kiai, kresek-kresek, kemudian bacanya dikeraskan. Tiba-tiba seneng mergo ana wong lewat. Yo wis ilang kabeh. Mulane pan sedekah pan amal ora usah diomongne wong. Ngoten kanune. Lah wis. Nur tadi merupakan itu ilmu atau hidayah yang tadi itu hidayah saka pangeran, lahul kasfu wal basiroh. Ati nur kok bisa menjadi bolone ati bagaimana? Karena nur itu yang membuka cahaya lah, terus ati niku atau basiroh niku ati, peninggal ati niku jenenge basiroh. Lek peninggal duit niku jenenge bisaro. Lagi ya? Nah, bisaro di betul mana? Mulanya sekarang jarang kiai yang basiro karena kakean bisaro. Betul nih dari lah, nanti peninggal hati niku jenenge basiro. Utawa tapi basiron niku sing anu sing lubuk. Lah sing apa niku tengah-tengah niku jenenge kolbun. Maka dulu saya pernah sebutkan di dalam hati niki, jerone hati niki ada sab kabeh papat. Hidayah asrarul qulub sirrine hati niku kabeh ono papat. Yang sab pertama gini ku sauna barisakli, bentuke kaya ontong ngono kae. Niku tempate wonten kiri, wonten kanan tapi menggok nang kiri. Lah mulane lek turu niku digengken maring sing miring nang kanan niku supaya gantung, enggak sampai kepepet. Ulu hatine enggak sesek merana. Lah di dalam di kanan niki ada lubang. Niki sampean lihat setiap atiku nek lubang sampean ndelok sapi tek wedhus ngono kae nek lubang. Di dalam lubang itu ada darah hitam. Darah hitam ini di dalamnya niku ada lataif. Tapi lek sampean delok ya ora kenek, karena niku padha karo kaset ngoten lho. Pita, seperti pita. Niku lataif kan di dalamnya ada macam-macam, tapi kalau kamu lihat juga gak bisa, dilihat mikroskop juga gak ada. Tapi nanti bisa berbicara ketika di dalam hati pun juga seperti itu. Kalau sama lihat nggak bisa, nggak ada darah hitam. Mulane pita hitam. Karena niku lek ten rekaman napa niku jenenge pesawat diarani kotak hitam. Kotak hitam niku jantungnya niku. Lah tengeriku ada beberapa sab. Sab pertama, yang kedua nafsun. Sing ngajak pertama niku nafsun. Krana apa? Krana yang keluar iki semuanya adalah dari hal yang bisa dilihat oleh panca indera sehingga sesuai dengan kesenangan. Ketika nanti ketutupan bisa terbuka dari alamul mulki, berarti nafsunya kebuka, sadar. Sadar. Nah disinilah sadar niki
nafsunnya niku kena nur, kena cahaya. Nah, kan niki kalau goblok kan yo melakukan perkara-perkara yang disenengi. Tapi ketika tersinar dengan cahaya niki kebuka muka safah. Sing apik ngene ya. Sing apik ngene. Berarti ini yang jalan yang benar. Ini jalan yang salah. Mengalah itu jalan yang benar. Ngotot itu jalan yang salah. Dan niki melihat dari nurin niku wau. Akhirnya kegelapan akan menjadi hilang karena ada cahaya, sebagaimana malam hilang karena ada matahari. Inilah yang disebut dengan nur, itu adalah kasbun, membuka. Oh, sing apik taat. Oh, sing apik sekarang itu waktunya sholat. Karena kita sebagai hambanya Allah. Nah, kita kawulane Gusti Allah, sudah berjasa. Tenaga kita saka pangeran, duit awake saka pangeran, awake dulu lahir tanpa membawa apa-apa, dikasih penglihatan, pendengaran, pengucap, pakaian, dunya, sawah lan sak penunggalane. Ini berarti kita ucapkan syukur dengan lakukan sholat, dengan membantu kepada orang lain. Ini namanya cahaya. Nah, cahaya ini yang membuka itu. Nah, setelahnya membuka ini, baru diserap oleh hati. Kolbun. Jadi setelah nafsun, kolbun. Nah, di kolbun ini itu yang apa tuh? Jadi sakwise niki akhirnya atine tersinar. Kolbun ini akhirnya akan memberikan keputusan basirah. Di dalam yakin niku basirah niku memberi keputusan. Ya wis lakonono. Setuju aku. Siap aku. Lah ketika siap niki kolbun dengan adanya basirah roh ketok niku wau, setelahnya melihat ya wis plek, akhirnya memberikan keputusan. Mulane diri diarani wal qalbu lahul iqbal wal idbar, untuk memberi keputusan harus dilaksanakan. Niki ngomando ini. Komando pada anggota laksanakan. Jangan dilaksanakan. Ini keputusan hati, keputusan kolbun. Lah kolbun ini karena melihat karena ada cahaya. Ngoten keputusan. Ketika hati ini memutuskan maju atau mundur, semuanya anggota ini rakyat. Rakyat tinggal mengikuti. Makanya semangat tidaknya seseorang di dalam melaksanakan taat bukan karena kekuatan anggotanya, itu tidak. Akan tetapi karena dari komando hati. Wong niku ketika sakit, terus kekasihnya datang, akhirnya hati ini senang. Lho seneng ini kok akhir waras kok. Manut tangi. Waras rasen. Terus ada panggilan BLT. Bantuan tunai. Bantuan langsung tunai ya Pak. Langsung tunai. Plek. Langsung banget. Betul. Lah hilang sakitnya. Hilang sakitnya. Niki mergo ati. Kalau bune niku wau seneng ngomandu, wis plek seneng. Makanya sampai awake lara niku lek atine konsentrasi, enggak sakit. Makanya istri-istrinya menteri di Mesir ketika sama guncing tentang Zulaikha dengan Nabi Yusuf. Lalu Nabi Yusuf minta semuanya didatangkan. Ketika didatangkan, dikasih pelem dengan lading. Kemudian orang Nabi ketika ngejai pelem niku poh lek teng mriki. Poh. Kemudian Nabi Yusuf didatangkan. Melihat Nabi Yusuf, wah langsung hatinya sembrek-gembreka. Fala maro'ainahu akbar nahu. Wah ini Blitar. Lah gini.
biung ngono lho nek. Waduh. Akbar wa qata'na aidi ya gun tangane didugeli. Sampai entek tangane diudili wa qata'na aidi ya gun. Sampai entek gak krasa. Wa qulna dan padha ngomong, "Hasalillah demi Allah ma hadza basar." Bukan manusia ini, tutuk menungso. Wah kok iso kaya tutuk menungso. In hadza illa malakun karim. Iki malaikat. Lho. Karena atine niku semangat manteng, apa yang gak kesel, Pak. Tugel niku ora krasa. Lah niku yo sering terjadi pada waktu musibah banjir, lahar, iku sampai sikile bludrak kabeh gak krasa lari. Karena apa hatine manteng. Nah, lek dicontohno maneh. Wong nginceng, wong ngadus. Nginceng kan ngono kae, utawa barang-barang kan ngono kae. Ngadeg sewengi ora kesel. Motone ora kedep yo. Ora kesel ya. Jajal kon ngaji ngene dhewe ngadeg diluwuh kesel. Kenapa ora mat? Lho, berarti sing penting ati. Makanya didhawuhna kali Kanjeng Nabi, ala inna fil jasati mudghatan. Ngerti ndek jasad iku, inna fil jasati mudghatan ono daging, segumpal daging, idza saluhat salakatul jasadu kullu. Lek iki api atine api, kabeh jasate api. Wa idza fasadat fasadatil jasadu kullu elek kabeh elek. Niku terserah hati. Terserah hati. Mulane ketoke ayu tapi muring-muringan tapi aduh iku elek atine kan ngoten lho. Ngoten. Niku yang apa nglarakno nang atau nyumpekno nang pikiran, marakno stres ngoten ya. Mulane sing didelok dinnya agamane niku ten atine niku. Ngoten. Lah niku lek dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Mergo apa? Sing mutusno maju lek wis lakonono. Nah, lek kadang seneng niku kon pincengen wis wengi kuat. Ngoten lho. Mulya kuat. Niki sing di dalam hati teng ngriku. Pun mulane diarani di sini qalbun itu al-iqbal wal idbar ala makusifal basira. Setelahnya ada pengetahuan, ini bisa memutuskan harus maju, bisa memutuskan harus mundur, niki adalah qalbun. Lah, kalau istilah dari lain, apa yang diputuskan oleh qalbun itu ketika 100% harus, tapi belum sampai di komando harus, berarti basiroh, harus tetap menutup. Itu namanya i'tiqad. Tapi kalau sudah ngomando, silakan laksanakan besok. Itu namanya azam. Sekarang juga itu namanya niat. Lah, tiang sing azam niki besok karena sudah azam. Tandang enggak tandang sudah menjadi catatan. Sudah mendapat pahala kalau itu taat, sudah menjadi maksiat kalau itu, sudah mendapatkan dosa kalau itu maksiat. Tanggriku. Nah, yang sering saya katakan prosesi amaliyah manusia dari awal sampai terjadi niku ono 5 fase. Nah, 5 fase. Niku urusane 5 fase ini juga enggak bisa dilihat oleh panca indera niku. Dalam hati semuanya. 5 fase itu pertama kerentek. Nah, misalnya ono bondo, iku tak cukup tak kena tak kayak ini itu kerentek. Wah, iku ayu nih jan wah. Niku kerentek. Lah kerentek ini tidak dihisap. Selama tidak diucapkan, selama tidak dilaksanakan. Ngono bojone tonggo waduh, ayune plek. Akhirnya jan atine rada seneng mboten. Itu gak masalah. Mulane saya sering seneng iku gak masalah. Seneng nek bojone tonggo gak dosa. Pokok ora diucap. Omongno ndak bisa ndak diimplementasikan.
Ade khotir asalnya apa ya khotir roh wahyu rek niku khotir. Setelah khotir ku dipelihara terus balik mikir bener anu niku akhirnya mel mahab loro iki juga gak dihisap. Cinta ini gak dihisap. Nah, baru tapi ini kalau gak dibiarkan cinta ini akan langsung menjadi etikot niki nggih. Nah ini lah yang disebut niku wong cinta akan dikumpulkan dengan dia itu akhirnya akan menjadi itu. Nah, kenapa mulai wis cinta niku akhirnya apa? Nah, hati kan wis seneng. Malih akhirnya dipengaruhi karo nafsu. Nah, malih bodoh. Dengan pengaruh nafsu niki bodoh niki enggak tahu itu benar atau tidak. Terus kok hati sampai aku nafsu memberi keputusan plek ngomando yo tandang. Nah, lah ngomando atau mantep itu etikot akan melaksanakan kejelekan harus niki dosa pisan. Harus menjadi milik saya. Niki dosa punan. Nah, etikot niku. Jadi lek seneng tok gak masalah tapi harus menjadi milik saya. Iki dosa punan. Ana bojone tangga nu lek seneng tok gak masalah ini harus menjadi milik saya. Harus dapat milik aku kena aku tek. Niki pun dosa. Etikot niki namanya hukmun. Dan setelahnya ini akhirnya besok laksanakan. Ini namanya azam. Ini juga hukmun azam. Nah, terus saiki ayo namanya nih telu niki wis baik atau jelek sudah dihisab karo pangeran. Niki yang didhawuhken oleh Allah taala intubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Wis. Fa idza kusifalaha an hasanit an husni ta'awakum fil masya aqbala qalbu ala ta'a wa habbaha. Ini ketika nanti hati niku sudah basira niku sira krentek krentek niku akan menjadi penyuplai. Nah, sudah krentek niki akhirnya membuka sing apik niki sing elek niki. Ketika nanti hati sudah tahu kalau maksiat itu jelek, kalau taat itu baik, dan akhirnya seneng lagi taat, fatat ba'uhul jawareh. Anggota fatat ba'u mau kemanut ingkol buah jawareh. Hati, aku anggota manut mawon. Makanya orang-orang para waliullah, para arifin niku sholat sampai semalam suntuk. Imam Syafi'i niku setiap Ramadan itu khatam Quran 2 kali satu hari di dalam sholat. Nah, di dalam sholat 2 hari. Niku satu hari 2 kali di dalam sholat. Gak kesel. Karena niku wah manteng. Atine manteng. Lah kita lungguh ae lho ora mari. Oh iya. Lho tegriku. Ah, ini anggotane melok, anggota wis wanteng punan. Gini ku mangre juga cara nginceng niku anggota wanteng jan gak kesel blas. Kesel-kesele lek wis mari. Wa'at baranil maksiat akhire mundur saka maksiat fala tabisu biha mekorang lakoni biha kelan maksiat apa sawareh. Kalau hati jauh usah lakoni. Anggota mundur. Nah, niki berani aku hati itu sebagaikan ro'in, sebagaikan malik, raja, sedangkan anggota sebagai rakyatnya. Tunduk. Tayyawayah tamilulan mempropo anal makna. Temusuni kang den karepaken kalawan dawuh wan nur lahul kasfu wal basirah lahul hukmu wal qalbu lahul iqbal wal idbar. Iku maknane ana nurat temusine nur iku laut iku tetep gede nur al kasfu anil maghibat. Ambuka saking pira-pira perkara kang samar. Niki sing kedua niki untuk golongane tiang-tiang arifin, wong sing khusus. Wong sing khusus dengan ngelakoni niku wau akhirnya cahaya membuka kenikmatan rasa ibadah, kenikmatan rasa menghadap kepada Allah
melihat semua perkara yang ada ini kelihatan Allah, semuanya kelihatan Allah. Niki nur cahaya. Lha sampean kepingin roh Gusti Allah dengan melihat semuanya niki ketok nang Gusti Allah, setelahnya banyak berpikir. Kayu iku ora iso gedhe kaya ngono, kayu niku cilik sing gedhekno ya pangeran, sing ngodot ya pangeran, sing kai godhong ya pangeran, marano apa pangeran. Akhire ketok pangeran. Tapi bukan pangeran lho. Nah nggih. Niki jenenge kasbun anil maghibat. Anil maghibat. Dadi panjenengan delok niku iki akaknoku terjadi kaya ngeten. Maghibat. Mulane kaya roh tletong kebu ora ketok kebune sapa nang kene iki, Mang. Ngene. Niki roh kebu langsung walaupun sing disawang tletong. Seperti ana pitik. Pitike sapa to iki, Mang? Lah ngene. Pokoke endi to? Lah iki. Lho sanes pitik niku. Telek. Tapi karena kita sudah terbuka barang gaib, walaupun toh tengeriku ketok sing diwasno telek, tapi munine pitik. Lah pitik ini barang gaib. Nah, ngeten mergo apa gak iso enek lek ora dideleki pitik. Lah lek ngoten panjenengan roh kabeh niki ora enek lek ora diwujudno pangeran, ketoki pangeran kabeh. Niku lho sing dimaksudaken. Panjenengan ketok jarik, ketok wonge. Wah, wonge enek. Itu motore, wah. Enek wonge teko. Endi? Lah iku lho. Endi lho? Lah iku lho. Aku motor ngono. Lah iya nek motor ora enek lek wonge rene kelelenge. Lah niku lho. Niku terbukanya maghibat. Niku sing ilmu mukasafah. Lah ilmu mukasafah niku ilmu yang tidak diamalkan, tapi ya cukup dengan diikutkan, diketahui saja. Nah ini gak mukasafah gak masalah, pokoknya yang penting tandang dan ikhlas. Dimat kalau dikai itu tambah anugerah, ngoten tok. Nah, termasuk ilmu mukasafah terbuka, tembus di dalam alamul arwah, tembus dalam loh mahfud. Karena wis tetur mahfud tahu ini nanti akan terjadi tanggal sekian ada ini. Kapan ini akan terjadi ini, akan terjadi ini. Niku ketok kabeh. Nah, seperti Kanjeng Nabi sudah tahu kalau akan ada Wes Al-Qarani sebagai umatnya, sehingga wis kirim salam nang Wes Al-Qarani. Kanjeng Nabi wis ketok nanti akan terjadi di akhir zaman, tandane kiamat lek wis cedhek. Orang-orang yang berpakaian sama telanjang. Lah gitu nih. Lha niku zaman Kanjeng Nabi belum ada. Tapi wis kebuka kabeh. Kanjeng Nabi wis ketok bahwa apa itu namanya besok orang-orang yang tukang mlaku ngodhok penggaweane angon nunto niki padha jor-joran bangunan. Dur-duran bangunan. Dulu Mekah niku orang yang tertinggal penggaweane angon wedhus, penggaweane angon unta. Tapi sekarang di sana, masya Allah, jor-joran, dur-duran bangunan hotel tingkat 50 sampai 60. Aduh, nek nguasno ngeten iki ngene. Lho, tengri sampai kaya masya Allah. Jadi niku Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi terus ngene tapi wis ketok. Niki termasuk dari cahaya niku wae. Malih dadi padang. Kenapa? Karena apapun yang terjadi niki mulai awal sampai akhir sudah ada tulisan di Lauh Mahfuz. Begitu kita dipadangi Lauh Mahfuz, ketok akan terjadi ngoten. Lah kita juga kadang yo ketok ngoten niku dibuka dengan cahaya niku akhirnya arep kelangan niku lho ngorok bengi ngising. Lha niku ya dibuka, kebuka ngoten niku. Kebuka. Waduh iki lho ya. Waduh niki diparingi weruh karo pangeran, dibuka barang siri yang akan terjadi. Waduh kisinane mongdo. Waduh mongdo iki berarti akan ngoten lah.
Kok nek banjir ponteng arep nek fitnah ngene ya. Lho kok juga intelek, juga atene ora duit. Lah niki kebuka niki jenenge. Iki cahayane pangeran sing buka dhateng atine kula lan panjenengan. Ya cuma ya dengan cara isyarah ngoten niku untuk jelas dan tidaknya niki melihat dari kandel gae atine tameng di ati. Lek kaya para aulia niku rada padang temenanan lek kita ya ngoten niku. Wah iki cokot tulo waduh atine arek bojo ngono lho. Oleh manuk. Wah, atine arek bojo iki lene. Makanya di sini akan bisa menjadi tenang. Sesuk niki awake arep kalah utawa arep menang dari kalah desa utawa ora. Niku wis ketahunan. Asli wis roh. Sudah tahu. Kenapa? Jadi diberitahu di niki benar. Niki jenenge cahayanya ati niku. Kapan katene menang dari kepala desa niku ya mbok niku nek sarai punan. Ngoten. Saya sendiri niku anak barangku hilang. Iki hilang temenanan apa ora? Itu tahunya aku gak le saroh, gak enak. Wis lah enak di omah sini. Coba singsal niku sik gak aruh tempate ndek ndi ngono to. Tapi gak hilang. Tapi begitu gak enak hilang. Wah iya aku wis dielingno bengi sane. Lho ini lho. Hilang. Kene apa mau bengi nising berarti hilang lho neh. Niku jenenge cahaya Bu. Iki membuka asrarul qadar. Sirine takdiri pangeran itu sudah nampak. Ngoten. Lah, kalau kita kebuka kayak ngoten ngipiplek, siapa yang akan datang itu orang yang akan ini wis ketok niku nan. Sampeyan arep ditekani wong iki arep ditekani wong ada. Dibuka teng ngriku. Lah, ada kalanya di dalam membuka niki lek kaya awake. Karena di dalam dibuka niku syaratnya anggota lahir sudah tertutup. Lek anggota lahir dibuka gak bisa kelihatan. Lah, kita niku iso ditutup lek turu. Lek gak turu ora, mane lek gak turu gak iso ngipi. Kenapa? Kita iso tertutup saka duit, tertutup saka wong ayu, tertutup saka barang-barang lek turu gak iso. Para aulia niku walaupun gak turu ngene iki turu. Wa tahsabuhum aiqadha wa hum ruqud. Sampeyan tok nganggep melek. Tapi dia itu artinya gak eruh karo duit, gak eruh karo kepentingan karo ngene wis gak ketok belas. Mulane oleh dawe Harisa bin Malik ketika ditekoki nang Rasulillah, "Mata kaya asbakta ya Harisa, bagaimana keadaan pagimu?" "Alhamdulillah ana mukminun haqqun." Saya mukmin temenan sekarang. "Ya Harisa, inna likulli syai'in haqiqatan." Pama hakikatu imani. Segala sesuatu ada esensi ini loh. Ono hakikat apa hakikat imanmu? Niku azab tu alid dunia. Kulo pun kaya gak ketok dunya. Sehingga menurut pengangan kula antara raaitu hajaroha wa dhahaba sawa. Emas karo prongkalan niku pot. Wis ora enek anune. Lah niki akan kelihatan iso kelihatan apa yang aku ya kaya ngipi ngoten akan diketahui. Sing kayak kita niku kalau beliau-beliau itu atas sabu maikoten nomorku turu tapi kaya melek. Lah kita melek. Turune awake yo melek. Turu wis iso. Teng mriku pun. Karena itu anakku berarti wajibat ka asraril qadar. Siri-sirine qadar. Niku aku tahu. Niki semuanya jalannya macam-macam. Sing ngali fikih ya ngoten. Saged. Ketika ngaji dilarang, aku dalam istinja ngoten mawon. Dilarang kencing di dalam air yang qalil.
rokidan kana au jarian, baik itu mengalir atau mengalir atau diam. Haram kita kencing atau tai di air yang sedikit baik itu diam atau tidak. Wis niki kita ngendrak niku tok, tapi wong sing dikai siri langsung tak plek. Kita tidak diperbolehkan mencemarkan orang lain, mencemarkan lingkungan, mencemarkan milik orang lain, milik orang banyak. Karena iki akhirnya kan nggak boleh itu merusak air yang menjadi milik orang banyak. Mulane sing haram sing tek umum, tek dhewe ora apa-apa. Ngerti lho, makruh ngoten tok karena tidak menggunakan punya sendiri itu makruh. Lek tek wong liya niku haram. Sing tek melak umum haram. Oh ya, artinya tidak boleh kita mengganggu atau merusak miliknya tek wong umum. Iki ketok ngajine sederhana tapi ilmune wis teko ndi-ndi. Niki lho, mulane kitab niku padha ae, sembarang padha sing diwasnai padha, cuma penglihatan yang tidak sama. Kita tahu ojo sampai nguyuh di leng. Karena apa? Mengko nyakiti hewan. Lho niki pun roh Masya Allah, jangan sampai menyakiti kepada binatang apapun. Lho, akhirnya jadi akhlak dia tidak berani menyakiti. Kenapa? Gak oleh nguyuh di leng. Ngoten tak benar. Niki namanya asror, siri. Arti ngaji ora gur ngaji dan niku mboten, tapi langsung ketok ngoten, siri. Lek pun kaya ngeten dadi wa annahu yaksulu fil alam kadza. Berarti di alam dalam niki. Kalau niku berarti tidak boleh merusak lingkungan, tidak boleh mengotori lingkungan, tidak boleh mengganggu kepada binatang. Wal basiratu tai basira iku la kedhi basira al hukmu tai hukum. Lah, sakwise sampean roh niku temen akhirnya menjadi ngerti menghukumi. Tidak boleh. Harus niki jenenge menghukumi. Harus menjaga lingkungan, tidak boleh merusak tadinya. Niki hukum idrak. Wis Suma hadal kasbu mongko kari-kari utai kasbu wal idrakulan idrak ikut layakunani. Kadang ora ana apa sing kasbu lan idrak iku tamaini. Kang sempurna karuni. Cuman kebuka asrar ini kadang sempurna kadang tidak. Kadang sempurna kadang tidak. Karenanya bayang bagi maka sayuk jalul mukasafi kedhe wong kang den buka apa ayat tasabbata. Yen to amri tetep sapa mukasaf. Fikasfi dalam kasafi, dalam kebukai mukasaf. Wong sing kebuka kudu betul-betul diteliti dhisik secara rasional, secara akal, bener apa tidak dilihat realitane. Jangan langsung dikabarkan. Sesuk aku menang, ijo. Burung mesti sik durung tasabut. Lek durung tasabut durung anu ngoten Nah nikilah seperti Gus Dur, saya akan jadi presiden. Dari itu kali-kali niku lho. Saya akan jadi presiden. Padahal sehari ini pun mau kata jadi presiden. Pun walayak malalan orang ngamalakan sapa sih kasaf bimuktadamah kelantan tan perkara kusipakan dan buka apa malau ketemu kasaf. Nah, makanya ketika belum tasabut belum jelas jangan diamalkan. Moro-moro saya menang besok akhir tasakuran dhisik ya aja ngono lho Jojo terus falayuk biru mongko aja ngapalaken sawa bisain kata yastaghniya sing kamene fatwa sapa kalbau ing atine mukasaf. Jadi jangan mengkabarkan sebelum minta penjelasan pada hatinya terlebih dahulu. Wis tenang temenanan apa? Wis asli temenanan apa ora ngoten lho. Mau takut-takut wis kadung tasakuran ora sida. Imma ayak balono karane madhep apa sehati. Hati-hati piye? Madhep apa ora? Lakoni apa ora? Dikabarno apa ora? Wa imma yudbira lana karane mundur apa kalbu. Wali zakrona are mengkono kot layakun utama ini kot tajidu. Nemu sira ba'dul auliya ing setengah pira-pira wali. Yukhbiru kali ngabaraken sapa ba'dul auliya an umurin sing pira-pira perkara.
layakau kang ora temiba apa umur. Karena ini sering terjadi wali ngabaraken sesuatu ternyata gak nyoto. Sudah dikabarkan akan menang, akan ini tiba-tiba gak bener. Karena apa? Karena kasepnya belum tam, sudah kadung disampaikan. Wa dzalika uta mengkono yukbiru an umurin lataqau, mengabarkan sesuatu yang tidak nyata di adami tasabuti karena ora anane dadi tetepi sibadul aulia, positif ba'dul aulia fi kasfi dalam kasafi ba'dul aulia. Niku kasab temenanan apa sik keren? Kerentek. Kadang tidak bisa membedakan antara sik kerentek wis divonis yang kerentek sih belum masuk di dalam kasab karena belum masuk dalam etika. Mulane saka niki lah didawaken idil fatah hasbati qati rufi wa kullu man lam yaqtakid lam yantafi. Manusia itu sesuai dengan etikotnya. Ketika etikotnya pede, pasti saya akan berhasil. Nah, tidak ora berhasil. Alah, aku paling ngerti ini ora. Saya harus hati ini ku berhasil. Mulane kudu duwe cita-cita sing kaya ngoten. Tapi setelahnya hati ini mantep. Pun. Wala la tafrahuka niki umpama mandeg dugi ngriki niku sampun sak koma, sampun sak napa niku namine sak kodia utawa sak terminal, pasti terminal. Nah ditambahi diganti kitab napa ditambahi niki kitab siji wis suwe ra ngaji. Begiye ngoten karone. Di mergane niki pas terminal ngoten lho. Pas terminal. Niku mungkin lek maju maneh ya kudu sak nuju nang terminal maneh. Nggih pun ganti nggih.